Haray miɗo duwa ma haalande ka. Jooni non ko ɗum ɗo woni mettitii lan. Min ni, si goɗɗo wowlii lan ɗo, ayi, ko ɓe woni, ko yi'uɗaa ɗo. Ko ɗum nafa ngol jikiriwol. Nafa on no fuɗɗi si mi juuli, mi jikiray. Miɗo anndi ko e jikiriwol ko mari nafa ko juulirɗum. Ko si on tigi juuli, miɗo anndi ko nafa mum wonno. Jooni non ɓawti ɗum ɗon, ko honɗum woni nafa ngol jikiriwol? E kadi baaba en, ɓe maakananno piiji buy e koyɗi ko mi anndaa. Goɗɗo non ko heɓi woo, ko yo anndino ko geɓal makko. Enen suufaaɓe, on waawataa lan yaltingol ɗoo, mi tooña. Fanku ɗo yo wujjoowo dammi. Ono naata e wujjugol dammi, mo ara ɗo e sonju. Ko haaju makko non. O e ɗum ɗo en ñaawoyay. Ñaawoyen. Menen sokuma. Habi. Uddu men yewta. On tooñan few. Ngo tooñuma. Mi anndaa fii mum fes. Seli o. Yewta. Ano na ngoy waɗi ko menen wonɓe ma jaabaade ɓen ko menen waɗi. Menen men inna men ayne mo. Voilà. Anndi ko ndu waɗi? Naam. Hiɗa nande ko woni kon jindugol ka diiwal men ɗo? Wona honɗum? Rayanatu. Naam. Himo jomba. Ehe. Himo naati e njaatigiyaagal. Kadi hiɗa anndi himo jomba. Ah, Rayanatu an tigi ɗa anndi Rayanatu no jomba. Jooni non, ko yaa anndu ko mi won maa ko yewtugol. Haa hannde mi suuɗaali ma, haa hannde mi ɗalaali ma goɗɗum. Ko wonɗe yewtugol ko wona entre men, enen ɗiɗo. Naam. Hakkunde men. Naam. A nani? Rayanatu, himo njaati ka yaasi, himo jomba. Ɗa anndi non an diiwal ngal fof no wattu ma fenoowo. Hakkunde men kadi fof ɗa anndi ka fenoowo. Ella alaa. Jooni non, min mi yewtiima kaa ɗoo. A nanoyay ka kadi. Jooni non, yo wonu hakkundeeji men. Hiɗa nande? Wona e hakkundeeji men goy ɓaa ko ko wowluɗaa ɗoo wona henanaa lan. Henanaa lan. Rayanatu tigi, ɗum henanaa lan. Ella waɗaali. Yo waɗ ɗon haa laamu ngun humpitoo ɗum ɗon. Min lan anndi, min lan anndi. Ko fow tindumaa ɗon ka fenoowo, min alaa no wowliranaa lan sifa ɗin haalaaji ɗon, mi ƴetta ɗin ka hakkille an. Ella waɗaali. No laaɓani lan ɗum ɗon. Ella waɗaali. En fillondiroyay. Si Alla jaɓi. Si Alla jaɓi. Hiɗen ka diiwal ɗoo. Naane ɗum non acciren ni ɗoo e goɗɗo ɗiɗo tato nande ka haala ɗoo. Wonii go en tato nanɓe ka awa. Ñande non laamu ngun humpitii ɗum ɗoo, kaawakeeji waɗay. Alla dandu en kaawakeeji. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ene. Rayanatu. Rayanatu. Naam. Hakkunde ma e Allah. A wuuri seeɗa a maayay pooma. Moodi ma. Moodi ma, bi weeti, hilan ka dunkiire ɗo. Golle ɗen 19 miɗo waɗde. An hiɗa jokki, hiɗa luyluytude e nder ngoo hoɗo. Ko mi wona yewteede kon fow, mi yewtiima, mi yewtiima, mi waajike ma. Pullo non wi'ay sawru tew no ɓuri waaju hitaande. Si tawii ko nii woniri, ko honto wonnoɗaa? Inɗa a nani ko wona ko wolede miɗo ɗon ka nan. Rayanatu, mi yewtaama wonde manna hiɗa mari njaatigiijo ka hoɗo ɗo. Min non enen ɗiɗo mi wayruno mi rese. Mi jombe dewgal sunna e farilla. Sa yi'i hannde piiji ɗin fow mi acciri no mi acciri. Mi yewtiima an Rayanatu. Rayanatu, ko honto wonnoɗaa? Jooni non haalanɓe ma ɓen ka mi wonnoo ɗon, miɗo ɗon hari. On njaatigiijo mo ɓe innumaa miɗo woni ka mum, miɗo ɗon hari. Allahu akbar. Allahu akbar. No hawni ko ko wonɗaa wowlude ɗo. Si mi faami, a faala lan yewtude hari ka njaatigiijo ma wonnoɗaa. Annde hiɗi waɗugo hoore ma ibaade, kere ka ibaade. Hi? Min naa ko mi aaden ibaade. Ko ɗum waɗɗaa hoore ma? alaikum. Eh, yaafe. Ɗum e jam? Alhamdulillah. Eyo, ɗum marɗo ndiyam korolla. Fadde lan seeɗa nan. Jooni. Na hella ne? Oh.